يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ثم إلى أرواح والدينا والديكم وقرباتنا وقربتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين كعفو عامة يا دولة تغشهم من رحمة وادخلهم الجنة وإلى روح سيدنا حبيب عبد الله بن علوي الحمد صاحب الراتب وصوله وفروعهم بأن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وقرباتنا وقرباتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين كافة عامة بأن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة وشوف الجنة. ثم إلى روح khususan almarhum Bapak Tarnia bin Tajim, Bapak Tajim bin Kalsa, Ibu Waskia binti Wardian, Bapak Marto Taruna bin Darkian, Ibu Sutina binti Sa'an, Bapak Sidar Kosasi binti Sankar Tadiminya, Bapak Rasim Ustarja bin Sasayamita, Ibu Sani binti Sanin Amada Samita, وصلي وفروحهم بأن الله يتغشاهم بالرحمة وشر الجنة. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم وجعلنا من بين أيديهم سدا وبخلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أنذرتهم أم لم لا يؤمنون إنما تنذر من كان الرحمن الرحيم فبشرهم بمغفرة الكافرين إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعددنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا لدينا بكم لئن تنتهوا لنرجمنكم ولنسلكم منها عذاب أليم
وقالوا طائركم معكم إن تفرقوا بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين يتبعوا من لا يسلكهم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن من ضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وعائد لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمنهم يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم ولا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نشأ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم فالشمس ينبغي لها أن القمر والليل سابق النهار وكلوا في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ منهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأحداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون فهذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط حتى يبصروا ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم فمستغرقوا ولا يرجعون ومن نعمل نذكرهم في الأفعال يرجعون وما علمناه شعرا قليلا إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويذكر على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما من أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم ولهم جند مهتدون فلا يجوز قولهم إنا نعلم سجن وما يؤمنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضربنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الله وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق سبحان الذي بيده الملكوت وإليه ترجعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض ويسقط ما في أنفسكم واختوف يحسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعز من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحملنا إلا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله في كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله في كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك
إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر كنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر كنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر كنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا ومولانا ومولانا يا ربنا وعفونا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا خبير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا خالق الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا خالق الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا خالق الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعزم كلمة الحق على نهي وعليها نموت وعليها نموت إن شاء الله تعالى من العاملين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الوسواس ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الفتنة والنار الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الفاتحة لسيدنا الفقير المقدم محمد علي بعلوي ورسل وفوره وجميع سادة الآل بعلوي بأن الله درجات في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأشرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الفاتحة الجميع شهادة الصوفية أينما كان من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يعطي درجات في الجنة وينفعنا ببركة وأشرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
عليهم ولا الضالين. الفاتحة سيدنا الحبيب عبد الله بن العلوي الحداد صاحب الراتب ووصول وفرهم بأن الله يعلي درجة في الجنة وينفعنا بذكرهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. بأن الله يجزي المسلمين ويرحم المسلمين وإلى أرواح أئمة المجتهدين والعلماء العاملين ومشايخنا في الدين وإلى أرواح والدينا ووالدكم خاصة وأموات المسلمين عامة بأن الله يتوسعهم بالرحمة ويسكنهم الجنة وأن الله يكفينا وإياكم شر الظالمين وشر المؤذين وشر الحاسدين وأن الله يؤتي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله به ورسوله والحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين بأن الله يبلغهم مقاصدهم ويردهم إلى وطنهم سالم غانم في خير وعافية وأن الله يتوب علينا ويختم لنا ولكم بالحسنى في لطف وخير وعافية وإلى خيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نستغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا تعصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسي ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة أعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأولادنا وأنفسنا وأموالنا وأعمالنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريض وزبار عنيد وذي عين وذي ضرر ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم هدنا بالتقوى والاستقامة وإذانا من معاذبات الندمة في الهال والمال إنك سميع الدعاء. وصلي اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المنابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تأتيك
شر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم الشر منا لا تضيق شر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تضيق شر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم تزعد بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزعد بنا والمسلمين يا لطيف لم تزعد بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزعد بنا والمسلمين يا لطيف لم تزعد بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزعد بنا والمسلمين يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وشيع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Keluarga besar Bapak Budi yang insya Allah mau menunaikan ibadah umrah berangkat kapan? Tanggal 31 ini mudah-mudahan Allah kasih kelancaran. Berdoa aja Ibu. Tiga sama anak. Mudah-mudahan jemaah Allah kasih pulang pergi selamat sehat afiat, Allah kasih pahala, ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Haji Ali Wahyudin beserta para pengurus lainnya. Jarak antara Indonesia dengan Eropa dan jarak antara Indonesia dengan Jeddah, jauhan mana sih ya? Udah berangkat sama belum? Oh belum berangkat belum? Eropanya mana? Kalau Eropanya Turki ya dekat. Sama Turki ya masih jauhan Turki. Sama Amerika jauhan Amerika. Nggak tahu kalau sama Jepang. Dan Jepang. Jauhan Jepang juga. Terus kalau jarak begitu jauh jamaah, orang mau ke sana biasa-biasa aja. Tapi kan
Kenapa kok giliran orang haji, orang umroh sampai minta didoain? Ada apa sih ini sebetulnya? Yang pulang umroh ya selamat, yang pulang haji ya selamat, yang pulang dari Eropa mereka selamat-selamat juga. Urusannya apa? Jamaah, Arab itu memang tandus bukan sekarang doang jamaah, dari dulu. Arab itu tandus dari zaman dulu. Entah itu di Mekah, entah itu di Madinah. Maka Arab itu nggak jadi tujuan wisata sampai hari ini, kecuali Dubai. Tapi rasanya Dubai itu nggak 100% Arab dah, sama seperti Mesir. Tapi kalaupun begitu jamaah, orang jarang pak mau sengaja mau kemana, mau jalan-jalan kemana, ke Mesir. Enggak, orang tuh ke Mesir itu pak pasti ada tujuan. Tujuannya itu mau lihat sekolahan, Al-Azhar, apa segala gitu ya. Tapi kalau mau kemana? Mau ke Spanyol, terus Eropa, mana aja sih negara Eropa lah gitu ya. Oh Italia apa segala gitu. Itu kan memang jelas karena ada keindahan di sana ya. Maka orang ke sana itu bukannya buat ibadah. Orang ke sana itu emang pengen jalan-jalan ya, Mas. Terus urusannya apa kalau dengan orang yang pengen jalan-jalan lalu kemudian dibacain ratib, dibacain maulid, nggak ada urusan apa-apa, kan cuma masalah tujuan doang jamaah. Orang jalan-jalan kan sama aja mau ke Jogja kemana gitu. Nah ini sekarang terkait dengan haji dan umroh, yang kemudian orang ngapain sih orang yang haji sama umroh itu pakai dibacain doa? Karena jamaah, orang haji dan umroh itu jamaah nggak ada tujuan-tujuan lain itu jamaah kecuali ibadah, beneran. Ya sekarang kalau misalkan Arab indah di mana sih? Ya pada di mana indah? Emang Mekah cakep banget jamaah? Enggak itu. Iya, itu cakep itu jamaah karena sekitar Masjidil Haram doang. Kalau udah jarak radius berapa meter, ya elah. Mendingan juga jalan dari Klender kemari, masih ketemu pohonan. Iya jamaah enak. Tapi apa yang menyebabkan orang mau ke sono? Karena niatnya ibadah. Itu dia yang mahal jamaah. Jangan-jangan ongkos ke sono, ke Mekah, Madinah itu jauh lebih mahal jamaah dengan ongkos buat jalan-jalan tuh ininya pesawatnya. Iya. Maka hadirin, ada ibadah yang memang itu bergengsi jamaah. Apaan? Ini dia nih, haji sama umroh. Maka orang yang berangkat haji umroh itu bukan masalah duit doang. Kalau duit mah semua juga ada bapak-bapak. Ada. Banyak orang yang punya duit. Cuma masalahnya bagaimana mengeluarkan uang tapi untuk pengorbanan ibadah, itu yang mahal itu jamaah. Yang mahal itu ngorbanin uang untuk perjalanan ibadah di tempat yang memang nggak ada indah-indahnya jamaah. Beneran. Kalau Madinah masih lumayan lah. Tapi kalau di Mekah jamaah, ya Allah, yang namanya ini kalau udah hujan sampah di mana-mana. Tapi apa yang menyebabkan kita ke sana? Karena ibadah itu. Maka itu dihargai jamaah. Kita menghargai, Allah juga menghargai. Karena ini ibadah yang bergengsi. Yang pertama harus punya duit, yang kedua harus punya kemauan. Yang kemudian kalau penceramah yang rada keras, bukan ente yang nggak mau ke sono, emang Ka'bah nggak mau ketemu ente gitu. Wah, lah sekarang apa sih kejahatannya dia begitu-gitu banget. Ono yang pada nipu-nipu umroh itu bisa bolak-balik aja tuh, aman-aman aja. Apa sih jahat-jahatnya dia?
Itu maksudnya sampai kemudian Ka'bah nggak mau ketemu ente, bukan, karena memang hati belum bergerak ya. Makanya itu urusan pengorbanan. Belum terpanggil. Itu, iya belum terpanggil, hatinya belum tergerak. Kalau buat duit, ya lah, Bapak. Umroh itu biar bagaimana masih terjangkau untuk orang-orang tertentu. Tapi kan tetap seterjangkaunya biaya umroh pasti puluhan juta. Dan itu jamaah kesono itu jamaah niatnya ibadah coba. Bukan buat jalan-jalan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, inilah yang kemudian sangat dihargai. Ulama-ulama kita menghargai mereka karena dia udah punya niat tulus nih. Niat tulus yang ukurannya jamaah bertiga. Kalau biaya umrohnya misalkan 35 juta, kan itu nggak kurang dari 105. Itu umrohnya doang, belum titipannya. Iya, belum. Makanya Pak Budi biasanya yang rada repot nanti itu kalau umroh itu perempuan. Entah kalau dia ngajak jalan-jalan ngomongnya begini, udah kita sama anak aja kita ya, capek banget gitu. Karena biasanya udah kita diseksa aja mah, udah duit kita diperes, terus udah gitu tenaga kita disuruh bawa belanjaan, gitu. Ya Allah. Dan kegengsian dari haji dan umroh itu jamaah sudah ada di zaman Nabi Muhammad. Ketika orang-orang Yaman datang ke kota Mekah untuk melaksanakan haji, lalu mereka nggak bawa apa-apa jemaah. Keinginannya ada, duitnya kagak ada. Dia nekat aja. Yang bahasa sekarang itu namanya haji sendal jepit. Dia nekat, ketawa nama Nabi, lalu kemudian turun ayat Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi. Berbekalah kalian karena sesungguhnya bekal yang paling baik itu takwa. Gitu. Karena kan ayat itu terkait dengan orang-orang Yaman itu jamaah yang berani datang dari kampung dari Yaman nggak bawa apa. Nah jamaah yang berbahagia, inilah yang dilakukan oleh orang yang haji, orang yang umroh jamaah. Mereka itu siap mengorbankan diri jamaah, karena mereka yakin ini perjalanan ibadah di tempat yang memang nggak indah-indah jamaah. Cuman apa yang menyebabkan itu kita punya keinginan untuk ke sana? Satu, di sana itu tempat syiarnya Islam. Yang kedua ada Nabi Muhammad. Yang ketiga di sana ada Ka'bah. Yang kemudian kita bisa melaksanakan doa di sana. Maka itulah mengapa bapak-bapak, setiap ada orang yang mau berangkat haji, berangkat umroh, itu kita pada ngumpul ngedoain dia. Kenapa? Karena ini niatnya bukan niat jalan-jalan, ini niatnya niat ibadah. Ini orang yang pada mau umroh dan haji, dia tuh udah nggak mikirin kepentingan dunia. Kalau mikirin kepentingan dunia jamaah, nggak bisa berangkat haji dan umroh. Banyak jamaah orang yang sekarang ini lagi kebingungan mau berangkat haji. Orang daftarnya tahun 2017, berangkatnya antar tahun 2035. Terus ngapa dia baru daftar sekarang? Emang baru 2017? Karena jamaah mereka nggak mau ngorbanin diri jamaah. Yang dia pikirin bagaimana caranya supaya anak itu ntar lulus sekolah bisa kuliah. Udahnya kuliah, bagaimana caranya punya kerjaan. Udah punya kerjaan, bagaimana caranya nikah. Akhirnya mikirin mana nomor satu mau nikah Ustaz, yang satu pengen kuliah, nggak punya duit Ustaz buat berangkat haji sama umroh. Padahal nikahnya itu jamaah, biayanya nikah itu sampai 200-300 juta jamaah, paling rendah baru 150 juta. Orang nikah itu 150 juta, itu paling tamunya berapa orang doang itu mah levelnya level nurani kali ya. Iya ya, artinya kalau 150 juta gitu, tapi kalau udah model-model 200-300 juta sih itu.
Baru udah 2017 dia mikirin gitu, baru mau berangkat setelah selesai semuanya. Pas daftar baru, ya Allah, 35 tahun yang akan datang. Karena mikirnya nggak mau mikirin ke sana itu zaman, nggak mikirin pengorbanan itu nggak apa-apa. Walaupun dikasih tahu, ini itu aja, umroh aja mah haji. Ntar juga kembali duitnya, tenang aja. Karena yang kita hadapi ini misi ibadah. Maka berdoa kita pada saat ratiban itu jamaah dalam rangka ngajar, sekaligus minta didoain karena ini misinya misi ibadah. Itu yang paling mahal itu dulu tuh. Sehingga kalau kita mau fair-fairan jamaah, apple to apple gitu bahasanya gitu. Loh, ada yang lebih jauh kok dari Madinah, kita nggak baca apa-apa. Ada yang lebih jauh dari Jeddah, kita nggak baca apa-apa. Gitu. Tapi di sana itu niatnya bukan niat ibadah. Kalau ini niat ibadah ini, maka kami doain. Oleh karena itu, bentuk ibadah itu akhirnya jamaah terlihat ketika orang yang mau ibadah haji dan umroh. Dari awal itu dia udah perasaan enak banget jamaah. Lalu kemudian nanti dia tawaf, sa'i, tahallul, setelah dia nikah itu adalah rukun umroh. Tapi ada yang sangat menarik jamaah. Jangan dipikir bahwa Allah itu adanya di Ka'bah. Kalau kita berpikir bahwa Allah itu adanya di Ka'bah jamaah, itu kita masuk dalam kategori mujassimah dan kufur karena menganalogkan Allah. Terus bagaimana jamaah? Kita itu butuh spiritual yang tinggi. Dan orang yang umroh, orang yang haji, spiritual itu lagi tinggi-tingginya itu jamaah. Doa juga di rumah kita diterima, di masjid diterima, ngapain jauh-jauh? Ngapain kesana-sana? Tapi jamaah, tidak akan kita temui doa yang paling hebat di depan Ka'bah selama hidup kita. Kenapa? Karena kita bisa nangis bener. Bisa nangis bener ya. Yang laki bisa nangis, yang perempuan bisa nangis. Itu tuh yang mahal tuh. Suasana rohani yang begitu hebat, spiritualnya lagi tinggi-tingginya, maka doa diijabah. Doa diijabah. Itu masa ketika kita di Raudhah. Yang Raudhah itu sekarang peraturan sejak Desember itu boleh masuk ke Raudhah setahun sekali. Bukannya seminggu sekali, setahun sekali. Nggak tahu nih saya juga ini nanti bisa masuk ke Raudhah apa enggak. Setahun sekali coba. Maka yang ini dilakukan oleh Pak Budi ini adalah sebuah perjalanan beribadah, dan di sana spiritualnya lagi tinggi. Doa jamaah. Kenapa kok kemudian orang pengen ngambil bintang 5 jamaah? Satu, dia pengen supaya dekat, jadi dia bisa kita berdoa lagi. Mumpung spiritualnya lagi cakep nih. Ya sudah doa lagi, nangis lagi. Ntar maghrib doa lagi, nangis lagi. Isya doa lagi, nangis lagi. Enggak ada kita temuin kayak gitu itu jamaah, enggak ketemu. Kita taruh kata di rumah kita itu nangis paling sekali doang, udah. Kelar itu ngobrol sama bini, nggak apa-apa nangis Pak, enggak, udah. Terus coba ngulang lagi dan enggak ketemu bisa nangis. Tapi di sana kita bisa nangis. Itulah yang kemudian kekhusyuan muncul, dan ketika doa itu dalam posisi khusyuk, Allah udah aman kan? Udah aman itu bapak-bapak pasti diterima itu. Kalau doa dalam posisi nangis khusyuk, udah pasti diterima, nggak mungkin enggak. Selama doanya itu logis. Ya kalau kayak model saya, ya Allah jadikan saya presiden, kan nggak logis jemaah. Udah nggak inilah udah. Biar kata doa dijawab juga kalau yang kayak gitu ya nggak aja lah. Itu yang logis aja, namanya guru ngaji, namanya punya masjid pesantren. Ya Allah berikan kami lahan lagi sehingga kami bisa bikin pesantren. Itu kan cakep itu, sesuai gitu loh. Itu nggak benar jamaah. Biar kata doa diijabah terus saya ngomong
ya Allah, terima doa kami, ya Allah, saya pengen jadi anggota DPR, ya Allah. DPR apaan, main politik aja enggak. Biar ente doa sampai mata bengkak enggak bakal diijabah. Gimana caranya coba? Karena bukan ininya, bukan jalurnya. Itu kecuali kalau anak mahasiswa kali dia berdoa, ya Allah, saya pengen kayak orang-orang yang jadi anggota DPR, karena dia perjalanannya masih jauh. Oleh karena itu, untuk Pak Budi beserta keluarga, perjalanan ini perjalanan ibadah, dan saat perjalanan nanti sampai di Mekah, Madinah, itu adalah masa di mana spiritual kita lagi tinggi. Maka itu kesempatan kita tuh buat doa sehebat-hebatnya itu ya. Karena pasti diijabah ya, Mas. Karena kita betul-betul minta sama Allah. Maka akhirnya jamaah, orang-orang yang ibadah melaksanakan ibadah haji dan umroh itu jamaah, karena di Mekah ada Ka'bah, karena di Madinah ada makamnya Nabi. Jadi jamaah, kadang-kadang sesuatu itu yang tadinya hina jamaah, tapi karena di situ ada yang mulia, jadi ikut mulia jamaah. Ka'bah itu mulia kan karena di situ ada Ka'bah. Ini nyebarin agama Islam siapa? Nabi Muhammad. Kenapa Madinah kemudian jadi mulia? Karena itu ada Nabi Muhammad. Ketika niat ibadah begitu hebat, maka kemudian orang yang umroh dikasih motivasi. Dalam hadis Nabi, al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahum. Umroh satu dengan yang berikutnya adalah penggugur dosa. Ya Allah. Maka bapak-bapak yang saya hormati, inilah mengapa kita ngedoain, karena ini adalah perjalanan ibadah. Itu ini perjalanan ibadah, doain. Kita kalau perjalanan ibadah semuanya didoain. Orang mau nikahin anaknya besok malamnya dia doain. Kenapa? Karena ini akan melaksanakan perjalanan ibadahnya. Gitu. Oleh karena itu hadirin, buat Pak Budi dan keluarga, beruntunglah karena masih mau mengorbankan diri untuk berkorban berada di jalan Allah, dan pasti karena buat berkorban jalan Allah udah itu mah udah pasti dah bakalan diganti sama Allah. Beneran. Kan cerita-cerita caleg-caleg yang pada ngumrohin orang itu jamaah, bukan bapak doang, di sana kan ada si Ongnya juga sama itu. 300 orang diumrohin. 300 orang kan gila juga itu bapak-bapak. Ya Allah. Karena apa? Karena dia pengen tolong doain. Gitu. Kan kalau cuma 300 ya suara belum dapet. Namanya orang akal-akalannya banyak, yang penting umroh aja dulu. Kan urusan nusuk mah bukan urusan saya, mah bilik suara lah. Kalau saya kan udah bilang saya dukung Pak, gitu. Kurang apa saya? Soal keluarga saya semuanya pada ini, gitu. Lah iya cuma keluarganya dia, dapatnya umroh. Saya juga mau saya itu kayak gitu. Iya. Tapi mereka pengen, jamaah pengen. Ada yang ngedoain. Kenapa? Karena yang berangkat ini orang-orang yang spiritualnya lagi bagus. Dan itu bapak-bapak yang kemudian walaupun orang nggak tahu teorinya, kenapa kok ketika kita mau berangkat haji umroh terdoainnya gitu. Biar saya begini, biar saya begitu. Karena ini spiritualnya lagi tinggi. Ya Allah, mudah-mudahan jamaah Allah kasih nafkah yang dikeluarkan untuk ibadah umroh diganti dengan pahala yang berlipat ganda. Sampai akhirnya kita yang ada di sini jamaah pun dimudahkan untuk ziarah ke makam Nabi, melaksanakan ibadah haji dan umroh. Buat Pak Budi mudah-mudahan semuanya dilancarin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan selama di sana itu Allah kasih kemudahan untuk bisa banyak doa sebanyak-banyak di Ka'bah, Baitullah, di Raudhah. Insya Allah jamaah itu doa semuanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Pak Budi pulang pergi selamat salimin fi khairin wa afiyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بلغنا وبلغ أصحابنا وأقرباءنا وأهلنا إلى بيت الله الحرام وإلى قبر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغ أعمالنا بجاههم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.